Irrigasaun Maliana Rua Kotu natar hektar 30 resin tenke abandona iha tinan ida-ne'e. Deputada bankada Partidu Libertasaun Populár, PLP, Domingas dos Santos, foti kestaun ida-ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 20 fulan Dezembru, tinan 2022. Domingas dos Santos hateten, bainhira sira vizita ba Maliana hodi haree irrigasaun, povu agrikultór levanta preokupasaun katak tinan ida-ne'e sira labele halai natar, tanba irrigasaun Maliana Rua Kotu halo rai hektar 30 resin tenke abandona. Tanba mota Mabilgol ne'ebé durante ne'e fornese bee ba irrigasaun Maliana Rua Kotu husi fatin tolu, no labele hatama bee ba natar atu povu agrikultór halai natar. Iha kanu ne'ebé mak kotu, haree prezidente hatene karik, hatulas karik prezidente mós hatene tanba iha Mabilgol ne'e kotu fatin tolu kedas, irrigasaun Maliana Rua labele hatama bee mai, i agrikultór sira agora lamenta no keixa tebetebes. Ita hatene katak iha Maliana Rua parte Memu iha natar hektar 3000 resin ne'ebé ke tenke simu bee husi irrigasaun Maliana Rua, maibé tanba Mabilgol kotu fatin tolu kedas, i ami hasoru ho agrikultores barak sira dehan se téknika tinan ida-ne'e maka ida-ne'e la hadi'a, Memu ka Maliana tomak sei hamlaha tanba rai hektar 30 resin mak tenke abandona. I tinan ne'e mós sira labele kuda batar tanba ho mudansa klimátika ida ne'ebé maka udan ladún di'ak, sira la kuda batar. Batar mós sira la kuda tan ona, depois natar mós sira la halo tan ona, ha'u la hatene saida mak atu akontese entaun. Reprezentante povu husi bankada PLP hatutan, povu la halo produsaun iha tinan ne'e sei afeta mós ba programa oitavu governu atu hasa'e produsaun ba produtu lokál ne'e hanesan mehi de'it. Tanba rai hektar 30 resin mak tenke abandona. I tinan ne'e mós sira labele kuda batar tanba ho mudansa klimátika ida ne'ebé maka udan ladún di'ak, sira la kuda batar. Batar mós sira la kuda tan ona. Nia husu ba governu, liuliu Ministériu Agrikultura ba hadi'a irrigasaun ne'e ho mákina pezadu, tanba tuir deputada haree mota ne'e uza manuál labele realiza, tanba naruk kuaze metru 20 ba kraik. Aleinde ne'e, preokupasaun povu agrikultór nian hato'o ona mai Ministériu Agrikultura no Peska, maibé seidauk iha resposta. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.